Ginundawayan ti narway a firearm owners ken digiti interesado ang maadaan iti lisensya ti panagikot ti paltog, iti naiwayat a one-stop shop para iti panangi proseso ti license to own and possess firearms when no eltop ken firearm registration. Ti aktibidad ang naiwayat iti maysa amol iti ili ti San Nicolas ti indauluan ni Mayor Edmar Vincent Bunuan babayan iti panakibinulig na iti Philippine National Police, Civil Security Group, Police Regional Office 1, PNP Forensic Group, Regional Firearms Unit 1 ken Health Service of the Philippine National Police ken kastameten iti opisina ni District 2 Representative Angelo Marcos Barba. Dakkel tulong kadagiti umili iti aktibidad gaputa sa anda na masapol ti umadayo tapnon may proseso dagiti lisensyada. Di awanak pa dito yung gobyerno, we are doing it yearly, pasaray twice a year iti kas membro iti Northwind San Lorenzo Gun Club, which is the Team Arms Corps North. Kaya dito iti nasa nga programa mi nakikinamayat kami iti PNP tapno iti kastahaan nga mapmapanen di kitay local residents dito ayan tayo iti region wano iti Manila. Maibilang nga seryoso a krimen iti panagikot ti saan na lisensyado nga armas. Kuna dagiti otoridad nga agtultuloy ti naigat a panangmon-monitor da kadagitoy. Alukuyan met ni Mayor Bunuan digiti umili ti pananggundaway da kadaytoy nga aktibidad nga agpatinggalaeng yan inton bigat August 20, 2025. Ket umay kayo apo ta idanon nga rod ti PNP daytoy nga serbisyo da kada tayo. Tapno iti kasta saan tayo nga mawarwarningan, saan tayo nga mabisbisita iti PNP. Dati offline katok na makunkuna nga umay da, siyempre maditerik na tayo nung bumisita da. Nalipatan tayo matgayam tinagrenyo. So nga hantay liplipatan dyan nagrenyo. 6 months before mabalin mo ti agrenyon, 6 months before the expiration kadata eltap mo can even firearms mo. May sa ni Christian kadigiti imay nangalay ti lisensya na. Nagbiyahe pa isu na manipod San Vicente, Ilocos Sur. Kuna na ngayon kakaubingan na nakahiligan iti agbuya kadigiti shooting competition. Itangad na iti bukod na negosyo, plano na iti maaddan iti bukod na lisensyado o paltog para iti protection na. Dakela tulong dayto yung aktibidad para kengkuan nagaputa da amin dituyan digiti kasapulan na ngay proseso. Meron po kasi kaming negosyo po. Bale, for ano lang po sir, for safety na rin po, tapos for gusto ko rin po kasi yung shooting po, ganun po, yung sports po. Bale, be responsible lang po sa pagkukuha po ng barel, dapat po lisensyado. Tapos, yun po, lagi po natin isipin yung safety po natin, pati yung nasa paligid po natin. Palagip digiti otoridad at ipanagikot kaditi lisensyadong armas ket saan laeng a pribilehyo ngem ket di may sapay a responsibilidad. Nasken ati pangpangruna ket iti kinatalged ti kaadwan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.